Дьулуур лайф. Задняя поверхность бедра, надкостница, он такой бутын күүскэ дьарыктыыбыт резинанан, именно сытан эрэ. Уонна втягивающее движение с резиной получается, чтобы сопротивление было. Нуччалыы Планканы олох күүскэ оҥоттороҥ. Статистически обязательно. Онтон эн бэйэҥ дьарыгыҥ чааһыгар киирдэххэ, холобура, ити спорт маастарын толороргор эйиэнэ уһун дистанция дии. Мин хүрбэҕэ уонна биэһэн километрга маастарбын толорбутум. Недель, биир нэдиэлэҕэ төһө объему оҥороҕунуй? Сүүрүктэр курдук холобура марафонистар 160, 180, 200 чекэн буолар дии. Неделя 200. Онтон эйиэхэ хайдаҕа дии? Миэхэ неделяҕа 200 этэ, онтон туохха биоһоҥҥо бэлэмнэнэрбэр на пике формы 300-ке тиийэр этим. Сүүрэн ду хааман? Хааман. Аюу. Оччо күнүҥ хайдах этэй? Аҕаланар этэй? Хасар алтан турабыт. Аһыыбыт кыратык маннык легкий перекус чай. Хэттеттен барабыт. Хэтта часка разминкаланабыт 2 километр. Онтон 10 14 километр прогулка болар. Прогулкабытын 10-14 километр оҥорон бараммыт ОФП оҥоробут до тоҕуска дылы. Тоҕустан завтрак, уонтан эбиэккэ дылы утуйабыт. Биир чааска эбиэттиибит уонна түөттэн эмиэ барабыт. Түөттэн буоллаҕына основной үлэбит уже отут төрдөн километр. На протяжении двух, икки неделяны быһа оннук үлэлиибит. Үс сүүсчэкэ километр диэн сүрдээх элбэхти. Марафонистарга даҕаны. Онтон ити восстановление чааһыгар билигин оҕолорго бэйэҥ даҕаны спортивнай карьераҥ хаҕана ханнык ньымалары туттар этигиний? Ото оҕолорго туох даҕаны улахан маннык секрет суох, уонна оҕолор тугу даҕаны хайаабаттар. Мин секретым улахан суох. Мед иһиллэр, лимон по утрам, витамины группа Б уонна витамин Д обязательно хаха иһэригэр кыһыны быһа иһэллэр. Д уонна С. Ото билигин билиҥҥи спортивнай ходьба хаамыы саха иһигэр улахан дьоҥҥо спортсменнар төһөлбөхтөрүй кимнээх дьарыктаналларый билигин көрдөхпүнэ саҥа маннык сайдан эрэр курдуктар оҕолор улаатан эрэллэр Ото оннук диэххэ бу эһи кэннэ саҥа көлүөнэ оҕото Аха. Билигин буоллаана хаха иһэригэр мин түөрт мастер иитин таһаарбытым. Аттатылыахха. Шепелева Анастасия. Шепелева Анастасия, бастакы мастерым. Сардана Сардана Калитина билигин Дюша диҥҥа тренерынан үлэлии сылдьар оҕолорго, миин кытары тэҥҥэ үлэлии сылдьар. Үһүс мастерым Григорьева Пелагея. Уонна төрдүс мастерым Алексеев Владимир билигин Мордовия үөрэнэ сылдьар. Быйыл диплом ылыахтаах Мордовияҕа, Саранскайга үөрэнэ сылдьар. Эмиэ тренер по спортивной ходьбе. Хаҥалас улуустан. Бэйэтэ билигин хаампат. Хо хаама дьэр. Быйыл буоллаҕына чемпионат России февральга зимний чемпионат России мастерын подтверждайдаабыта бу документын туттаран уже ылыахтаах. То уже былырыын толорбута. Быйыл буола подтверждениетин оҥорбута. Ити спартакиадаларга бу көрүҥү киллэрэр туһунан кэпсэтиэххэ хайдах үлэ бара турарый, туох баарый сонун? Спартакиадаларга Спартакиада народов республики үс сылда, үс түөрт сылыннара Уус Алдаҥҥа киллэрбиппит ходьбаны, ону бастаттан туран кыргыттар 3 километр, уолаттар 5 километр хаампыттара. Бастакы туохпут отон результатпыт. Уонна бу эһиил Ньурбаа буолар Спартакиада народов республики онно эмиэ киирбит. Ходьба онно кыргыттар уолаттар 5 километр бырахтаахтар. Онно өссө инники былааммыт диэн икки сылынан Международные спортивные игры Дети Азии оҕолорбутугар киллэрэ сатыыбыт. О, икки сылынан 13, 14 сыллаахтар отбор ааһаннар республика чиэһин көмүскүүр курдук. Онно оҕолорго үс, кыргыттар 3 километр, уолаттар 5 километр барыахтаахтар. Оччоҕо оттон маннык аһаҕастык эттэххэ, бу спортивный хаамыы бу сылларга диэри кризиска турда диэн ааттыахха сөп дуо? Чуть-чуть можно так сказать. Это Олох сүттэ диир диир кыах бутуох. Эн икки тыһыынча хастан дьарыктыыгыный? 2015 сылтан дьарыктыыбын. Онтон билигин дьэ оччоҕо спартакиадаларга норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолоро оонньууларга киирдэҕинэ өссө өссө көрөннөр дьарыктанааччы элбиэҕэ сырдатар эйгэ өттүттэн эмиэ болҕомто үрдүөн сөп. Онтон эн саамай үрдүкү баҕаһынаан онтон биллэн турар олимпийстары иитэн таһаарыы буолар. Бэлэм буолуохтаах мин санаабар уонна хаччы да өттүнэн бэлэм буолуохха наада. Ол иһин баҕа санаабыт диэн оннук. Билигин бастатан туран бастакы международникпытын иитэн таһаарыахпытын баҕарабыт. Уонна повторить, можно сказать, мой успех призер России уже. Ото билигин сборная России аан дойдуга кыайан барбат буолан, если будут такие люди, которые могут выступать на международной арене, то спокойно можем за Узбекистан, за Кыргызстан, за Казахстан атын дойдуларга атын бар пробуйдан көрө пахалар. Тустуктар курдук. Өйөбүл өттүнэн хайдаҕый үп-харчы өттүнэн? Олох кыра дуу, эбэтэр син харчы көстөр дуу, хайдаҕый болҕомто? О, отой кыра. Саҥа көрүҥ буолан отой кыра уонна бюджеппит бэйэ билэн ыарахан билигин былаһынньа ыарахан буолан бэйэбит төрөппүттэр Бэйэбит күүспүтүнэн. Бэйэбит күүспүтүнэн төрөппүттэр бэйэлэрэ Дьарыгы барытын, самолеттары. Үп харчыны, билети барытын бэйэлэрэ төрөппүттэр уйун аһдьалар билигин. Онто ти барыын биэриинини кэпсэттибит ди. Азиаттар спортивный хаамыыга быдан ордуктар ди. Дьэ, манна киириэххэ сыыйа баайы. Бу за столетнюю историю легкой атлетики азиаттар буоллаҕына гладко сүүрүү диэн бар. Это вот 100, 200, 400 и так далее. Онно азиаттар туохтара результаттара отой мөлтөх. Скоростной качестволар азиаттар отой мөлтөх. Уонна быччыҥнара буоллаҕына туохтар европейцтардааҕар уонна африканецтардааҕар отой мөлтөхтөр. Но по статистике спортивнай ходьбаҕа Китай буоллун, японец буоллун, тоҕо эрэ ходьбаҕа элбэх баай результаттардаахтар. Ол аата кинилэр түөрт сыл буола-буола Олимпиадаҕа мэлдьи призердаахтар. Уонна чемпионат мира мэлдьи үс иһэр баллар. Именно үс эрэ көрүҥҥэ. Это по ходьбе уонна по прыжкам. Ыстаныыга тройной буоллун, длина буоллун или высота буоллун мэлдьи медаллахтар. Уонна железобетонно спортивный ходьбаҕа. То это азиат строениета биһи азиата был хаалар. Азиат строениета тазобедренный сустава, он центральный центр тяжести у азиатов он кыра. То есть кини буоллаҕына бэйэтин ыйааһынын киэҥник көтөҕөн сүүрэрдээҕэр хаамара ордук. Ол иһин кини за счет этого нууччалыы атын омуктарга тэҥнэһэр кыахтаах. Тустууга уһуун баҕайы биоһун 5 килэлээх тустуук азиаттан хотторорбут. Азиатын буолан центр тяжести кыра, атаха киирээһинэ ордук. То же самое азиат буолана большой тенниска биир да топ мирового рейтинга. Пинг-понг ылан көрдөххө Азиаты мирового рейтинга дьоно бары. Все олимпийские чемпионы это китайцы, японцы. Ну, китайцы вообще там лидеры. Уонна корейстар. Ол иһин сүүрэргэ хака киһитер то ыарахан. Кроме марафона диэххэ да. И кыратык Ону даҕаны ортотугар ортотугар дьалар. Олох уһулуччу бастакы Хоох. Ол ходьба ходьба курдук буолар. Ол иһин за всю историю ол японецтар уонна китайцтар Марафоҥҥа биирдэ иккитэ үс туохха бааллар этэ. Марафоҥҥа биирдэ иккитэ үс иһэр бааллар этэ. Но чтобы железобетонно маннык блин тустууктар курдук японецтар курдук тустууга оннук олимпиада аайы мир аайы ылбаттар золотаны. А ходьбаҕа ылаллар. Уже вот хүрбэ биэс сыл японцы и китайцы миров... лидеры мирового рейтинга манна мэлдьи ходьбаҕа бааллар. Онтон ти көрөбүн диэтиҥ дии оҕолору иһин. Онтон билиҥҥи спортсменнартан Арай маннык оҥорон көрдөххө, ким быдан спортивнай хаамыыга бассыа этэ. Кыра уҥуохтаах буолуохха наада оччоҕо диэхин этиэххэ сөп. Отон рост на самом деле уже и уһун да буоллахха син биир туохтуоххун результат көрдөрүөххүн но тулуурдаах буолуохха наада. Ол иһин киһи маннык бу киһи бассар, бу киһи барар диир кыаҕа главное бил тобуга көнө буолуон наада. Уонна сустава гибкий буолуон наада. Эталоннай диэн оччоҕо оһо эталоннай бастар диэн. Онтон сход ин диэн маннык ыарахан түгэннэр бааллар этэ дуо? Күрэхтэһэ дьон туораан хаалан хэп буоллум диэн. Лично у меня нет. Миэхэ суох. Хайаан да тулуйуохтаахпын диэн. Ото это, это одна из философий мордовской ходьбы никогда не давать заднюю. Вообще, это күлүүгэ киирэн Туох да буолбутун иһин финишка ылытыйыахтаахын. Любой результат считается только тогда, когда ты перешел финишную черту. Жапоннар эмиэ оннуктар. Самурай, самурай философиятын олох ылыналлар. Дзюдо буоллун, тустуу буоллун. Ол ходьба буолун японецтар до конца борются. Ол иһин тустууга төбөөр билэҕит результаттарын. Япония диэбиккэ дылы. Чемпионат мира дьаһаамый интириэһиргиир темабар киириэххэ былырыын саҥа дьыл диэкки да? Октябрь, ноябрь, сентябрьга. Середина сентября. Балаҕан ыйыгар Японияҕа, Токиоҕа чэпчэки атлетикаҕа аан дойду чемпионатыгар баран кэллим, көрдүм. Илэ харахпынан көрөн. Дьэ, хайдах эбитий? Атмосфера. Потом масштабный, с одной стороны масштабный, с другой стороны боростой баа дьоннор. Киһи бары тиийэҥҥин киисиэхэ холонон көрүөххэ бэлиэтээн көрбүтүм сборная Японии аан дойду үрдүнэн ол икки медаль аҕалбыта сборнайыгар уоллаах кыыс ходьбаҕа уонна китайстар буоллаҕына ходьбаҕа медаллаахтар этэ уонна туохха атах ойнутугар ну тройной прыжокка медаллаахтар этэ сүүрүүгэ отой мөлтөхтөр эбит японецтар баҕар мөлтөхтөр диир кыах эмиэ да сыыһа дии европеецтарыҥ уонна африканецтарыҥ конечно да күүстэрэ эбит уонна американецтарыҥ бааллар дьэ отой били дьиигэй дьиигэй ат баар хүүрүүк ол курдук а мустаан курдук быччыҥнара оҥоһуулара отой атын уһуннара диибин диэн атахтара диибин диэн отой биэ онно холотохо отой атыттар эбит азиаттар но Ноа Лайлзын көрдүм стометровщик бараларын көрөн Якоб Ингельбрикстеннээн хайдах үүрэллэр эбит Ото мин сүүрүүгэ профессиональный тренер буолтахпын ол иһин сүүрүүлэрэ вас дьикти. Сүрдээх. Көтө сылдьар курдуктар. Атын оҥоһуулаахтар. Атын дьоннор. Атын дьоннор эбит. Онтон ти хаамыы өттүгэр киирдэххэ биһи оҕолорбут улаатан бараннар аан дойду чемпионатыгар итинник кыттыахтара дуо? Бэп буолуо этэ. Мин ото ол туһугар бары үлэлиэхтик дьабыт. Онтон маннык бэлиэтиммит оҕолордооххун до? Ким эмит бэлиэтии көрөҕүн до? Олох кэлин улаатан баран тахсыа диэн. Бааллар. Группабар түөрт оҕоннук бар. Ото олорбутун 11 11 класс бүтэрдэхтэринэ Мордовия ыытар былааннаахпыт. Ураты хонтуруолга ылаҥҥын итинник дьарык күүскэ дьарыктыгы дьаҕа. Күн аайы дьарыктыгы да бииргэ бары дьарыктанабыт онтон бииргэ бары баанньытанабыт диэбит. Барыта хонтуруолга иһэ. Дьиэ кэргэн курдук. Да. Семья большая. Дьиэ кэргэн дьиэ кэргэн. Онтон бу сылга да буоллун, бу инники сылларга да буоллун, өссө ханнык былааннааххытый, ханнык күрэхтэр биһигини күүтэллэрий? Ханнык күрэхтэри маныыр нааданы? Так, бу хайын буоллаҕына ол Первенство Россия барабыт. Онтон эһиил буоллаҕына Спартакиада народов республики. Быйыл дөкүмүммүтүн барытын хитистэхпитинэ, түөрт сылынан Дети Азии буолуохтаах. Уонна икки сылынан уже там отбор на первенство мира буолар Ю-18. Онно оҕолорбутун бэлэмниир дьабыт. Онтон эйигин хайдах буолуоххабый бу Страйдер кулуупка төрөппүттэр баҕар истэллэрэ буолуо, оҕолорун эйиэхэ дьарыктыы биэриэхтэрин баҕараллара буолуо. Хайдах сибээскэ таххабыт диэн? Два сибээскэ тахсар буолуох телефон хөрүнүөхпүтүн сөп. Чэрэ телефоммутун этэбит. Телефоммутун этэбит. Аҕыс 964 0 777 414. Онно суруйаҥҥыт WhatsApp-ка дуу, Макска да суруйаҥҥыт хуртарыххытын сөп, ыйыталыаххытын сөп. Любой вопрос. Ким баҕалаах киирэн сөп. Ким баҕалаах киирэн сөп. Холонон көрүөххүтүн сөп. Пробный дьарыктан бар. Пробный дьарыктан бар. Онтох дьарыгынным этэй? Онтон ти Эн маннык олоххор туттар, спортка туттар кэккэ быраабылалардааххын дуо? Без топ-5 советов, топ-10 советов от Сергея Степанова. Золотые правила. Правило номер один. Нууччалыы эттэххэ, всегда надо совмещать приятное с полезным. Үлэ буоллун, дьыала буоллун, туора туһалаах киһиэхэ киһи туһалаах буолуохтаах. Помимо туһалаах буолуохтаах, киһи үтүө буолуохтаах. Ол аата мэлдьи үөрэ-көтө. Учуолу такая позитивная сторона должна быть. Киһи киһини үөрэтэр, киһи киһини үөрдэр. Киһи буоллаҕына киһини көрөн хайдар. Ол иһин эн даже трен миигин ылын көрбөх киһи көрөр. Сүүстэн тахха оҕо Сергей Евгеньевич хайда туу гынар. Мин отон куһааны хаҥара буолуохпун. Оҕолор миэхэ куһааны хаҥараллар. Мин условно говоря формам, физическая формам мөлтөх буоллаҕына, ол оҕолорум ээ бу онно тренер бэйэтэ условно говоря истээх кэллэҕинэ ээ туу хаҥарар. Бэйэм ис туругум, ис санаам, тугу саҥарарым, все должно быть на уровне. Ол иһин приятное совмещать всегда с полезным, а полезное всегда должно быть приятным для человека. Ну, это первое правило. Второе правило, мин санаабар киһи мэлдьи уларыйа дьахта. Дойдубут уларыйа тур. Киһи тоҕо уларыйбат. Киһи уларыйыахтаах сарсыарда турдум, биир сыл иһигэр туу гынныҥ, туу туһалааҕын оҥордум бэйэҕэр. Мин санаабар это не эгоизм. Мин санаабар киһи хайдыахтаах, только тогда, когда обращает на самого себя. Киһи бэйэтиттэн хаалан уларыйыы барыахтаах. Второе правило всегда изменяется к лучшему. Дьэ, ити курдук быраабылалары. Саамай оттон ити сөбүлүүр дьыалаҕытынан дьарыктаныҥ, бэйэҕитин сайыннара туруҥ диэн эттибит. Онтон эн ыра санааҥ бу олоххо Ыра санаам буоллаҕына спорттан да ураты да буолуон сөп. Ох, я вообще фанат спорта. Ол иһин мин баҕа санаам, ыра санаам диэн дойти до Олимпийских игр. Как спортсмен тиийбэтэх буоллахпына, мин ол ата тренер курдук тиийиэхпин наада. Мин тренер курдук тиийбэтэхпинэ, мин иитээччилэрим тиийиэхтээхтэр онно. Дьэ. Мин уже иитээччилэрим улууска, куоракка уже тренеринэн үлэлии сылдьаллар. Оҕолору дьарыктыы сылдьаллар, эмиэ ходьбаҕа дьарыктыы сылдьаллар. Кандидаты, мастера уже работают. Миигин кытары тэҥҥэ үлэлии сылдьаллар. Энтузиасты эмиэ бааллар. Уус Алдаҥҥа, Аммаҕа, Намҥа. Ол иһин кыылбыт сорукпут диэн ол хаҕалар Олимпиадаҕа тиийиэхпит наада. Но хайдах туох суолунан тиийэбитий? Ыстаныыннан тиийэбит дуу, ходьбаанан тиийэбит дуу, марафонунан тиийэбит дуу? Ты ким эрэ марафону дьарыктыыр, ким эрэ ыстаныыны дьарыктыыр. Мин буоллаҕына кыылым хоругум диэн ходьбаанан талбытым. Это не иллюзия, это ну, горькая правда о том, что азиаты очень сложно бегают. Результатов на мире очень ну, сложно достать, чем, допустим, ходьба. Ходьба буоллаҕына спокойно ол китайдар, японецтар. Биһи это китайдары, японецтар кытары спокойно тустабыт дии. Биһи буоллаҕына Олимпиада призердаахпыт тустууга. Биһиги ох саанан ытыыга китайдары, японецтары кытары спокойно эмиэ Россия иһигэр топ-3 барбыт. Оҕолорбут Олимпиада кыттыылаахтык Кристина Тимофеева. Ол аата биһи азиаттар бэйэбит көрүҥмүтүн хайыннарыахпытына, то есть биһи ханна үчүгэйбитинэн. Сөпкө талыахпытына. Да, сөпкө талыахпытына. Мин то сүүрэ сылдьыахпын или там парашютунан ыстана сылдьыахпын Да, условно говоря. Киһи бэйэтэ толкуйдаан, анализтаан, мин анализтаан, анализтааммын билиҥҥи хаҥыр лоту толкуйдааммын онон талбытым. Дьэ, Сергей Евгеньевич, дьэ, бу спорт көрүҥэ хаамыы, спортивнай хаамыы аха иһигэр сайда турдун. Министерствоҕа, спорт министерствотыгар туһаайан этиэм этэ, бу спорду көрө сылдьыаххайыҥ, өссө даҕаны ситиһиилэр кэлиэхтэрэ, өйүөххэ диэн ыҥырабын. Дьэ, эрэллээх истээччилэрбэр санатабын, бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыттаата сахалартан күрэс хаамыыга, спортивнай хаамыыга бастакы спорт маастара, ситиһиилээх, кэскиллээх тренер Сергей Степанов, биэриини ыытааччы Виталий Буслаев, звукорежиссер Валерий Уваровскай, спордунан дьарыктаныҥ, спорду таптааҥ, көтөр күүһэ кынатыгар, киһи күүһэ дьулуругар аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Махтал.